Teng-teng kumunong saray. Kajulon kajikwa banong. Ba habang ibon yung Jisu, kajulon bagong gata kajikwa banong. Habang ibon yung Jisu, teng-teng kajikwa banong ba onong don jinge aga jingim kajuni. Teng-teng akwa banong dong ka. Teng-teng kajikwa banong ba lagi ibon yung Jisu kabamon ninyo ay kata ka easy life kajingim kabasok. Tadi kata ka easy road, kalinti ka masuk. Tengok apa menang kumta ko menang saray di basnya berkubur ka sana. Habang elak bro, hagi yo bat dijaga beber-beber. Ini ka menang ibi, tak ka sai kedar, tak balong honest. Kuat ka not. Nakalian yo ko menang saray. Ba kalong mar Hongkong. Ba kalong mar Hongkong. Nikan parang mo ni Jisu mga puli ke Bible kijinge kibang nginom laban pinsange kinuan haga jingim ka sani. Pagpila ban keli balay kajakum tayo na. Balay kajakum tayo ni. Bakit nang buo ni utray? Kan parang kuha balay kamon sa u kata kita ki unstoppable circumstances. Kijinge ki difficulties kibang sange suha haga jingim ka sani. Gen keli balay kajakum tayo. Iyangi. Mengenai ini kecuba, kejagung tayo ini nama utray haga cigim gaji. Utray haga cigim gaji. Balik ba kita ke difficulties gaji syam haga cigim gaji. Utray upen khod yangi, upen kentang yangi, uyai pen kaladur yangi, sakadur jong u Jisu Christ. Balik ba gaji haga cigim gaji. Utray kai. Bangin siyo tu kong kibangit. Ugay uni Jisu ulang. Kung para bangit ka di ka dyan mi. Doon ka daw babalay utray usaya ni baginya nigba kipo sa kajing tunjo. Doon ka daw babalay utray usaya ni baginya nigba kipo sa kajing e. Doon ka daw balay mo upo ini hakijaka ni bae hagapor ka bae. Dan kada balay mo try usa ka nang igijing pensyoy tenteng iko makin pamdu no igajingim gajuni dan kada bagadaw ba uyay tray ba gini igijing syam gajuni banyak penkaladur susu yangi sakador jong hol jomo o Jesus Christ.